Buat kamu yang hobi jajan, jangan sampai ketinggalan. Ayam utuh Ricis segede ini cuma 29.000 aja loh. Ini tuh udah lengkap, dapat 4 nasi dan 4 minum. Harga aslinya tuh 190.000, tapi kalau pakai promo jadi 29.000 aja. Caranya tuh gampang banget ya, tinggal download aplikasi Yap, lanjut registrasi dan masukkan kode promo yang ada di video ya. Langsung payment pakai kris yang ada di aplikasi Yap. Buat kamu yang pengen coba ayam Ricis segede ini, langsung aja ke outlet Ricis. Promo ini berlaku sampai tanggal 31 Agustus 2025.